Чӑнах та, йывӑрлӑхра пӗрле пулмалла, пӗр-пӗрне пулӑшмалла. Ҫакна шута илсе республикӑри волонтер ушкӑнӗсем ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Килте ларма хушнӑ ватӑсене, сусӑрсене тӗрлӗ тавар, эмел кӳрсе парассине йӗркеленӗ. Ырӑ ӗҫе ял хуҫалӑх министерствин пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енри предприятисене те явӑҫтараҫҫӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри аслӑ ҫултисене пахча ҫимӗҫпе тӳлевсӗр тивӗҫтерме хатӗр. Аслӑ ӑрурисене пулӑшма хатӗр предприятисен йышӗнче Новочебоксарски теплица комплексӗ. Пахча ҫимӗҫӗн пирвайхи партине кирлӗ ҫӗре ҫитернӗ те ӗнтӗ. Хӑяр помидора ӗнер каҫхине пуҫтарса илнӗ, паян вара ҫакнашкал пахча ҫимӗҫ пуххисене хальхи вӑхӑтра уйрӑмах йывӑр лару-тӑрури ҫынсене валеҫсе парӗҫ. Маларах хатӗрленӗ списоксем тӑрӑх кашни ҫынна икшер хутаҫ параҫҫӗ, пӗр кило хӑяр тата ҫавӑн чухлех помидор. Йӑран ҫинчен тӳрех сӗтел ҫине ҫитеҫҫӗ ҫимӗҫсем. Ҫавӑнпа та вӗсем пахалӑхӗнче иккӗленме кирлӗ мар. Канӑҫсӑр тапхӑра май пур таран килтен тухмасӑр ирттерекен аслӑ ҫулти ҫынсем патне килессине эрнере виҫӗ хут йӗркелӗҫ. Ҫак йывӑр вӑхӑтра эпир хамӑр предприятипе пӗрле хутшӑнса ҫынсене пахча ҫимӗҫпе тивӗҫтересшӗн кашни эрнере тунтикун, юнкун, эрнекун хамӑрӑн продукципе. Новочебоксарский теплица комплексӗ эрнере 5 тонна, уйӑхне 20 тонна таран продукцие халӑха пулӑшас ӗҫе яма хатӗр. Ҫапла лару-тӑру ырӑ енне улшӑнма пуҫличчен. Малтанхи 1500 хутаҫа тӗп хулари виҫӗ район хушшинче пӗр пек пайларӗҫ. Ҫав кунхинех волонтерсем палӑртнӑ адрессемпе ҫула тухрӗҫ. Ватӑсене пулӑшма яланах хатӗррине палӑртрӗҫ. Кучченеҫпе пӗрле ырӑ ӗҫ тӑвакансемпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗсене хунӑ. Ленин районӗнче, сӑмахран, хулари волонтер центрӗн ултӑ ушкӑнӗ ӗҫлет. Хастарсен мӗнпур яваплӑха туйса ҫав вӑхӑтрах чир-чӗртен асӑрханса ӗҫлеме тивет. Паянхи йывӑр вӑхӑтра пирӗн волонтерсем ватӑ ҫынсем патне килеҫҫӗ. Вӗсем ытларах килте ларччӑр, хӑйсен сывлӑхне сыхлаччӑр тесе. Эпир вӗсене аптекӑна кайса пулӑшатпӑр, лавккана кайса пулӑшатпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра ҫак ӗҫе ытти предприятие те явӑҫтарас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.